murag madali na mamot. Ay na, Kadawal na pag-morning, talento Attorney mahigos Sir sa Francisco. mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupo ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, Okay mga ako kababayan, once Bicol. again, maray na pagka-morning mga kababayan, pagka-dinali sa nakanal daw, oy, 14 days na lang mga kababayan. Ang ibig sabihin, halos 2 semana na sila kababayan. Once again, maray na pagka-morning mga kababayan, pagka-dinali sa nakanal daw, oy, 14 days na lang mga kababayan. Ang ibig sabihin, pero bago yan mga kababayan, bati untang unaning happy birthday si Pastora Eileen Malta Bitume na adyaon po sa South Korea. Ano bang apod kayan? Sa kuyang tugang sa kuyang wife. Anong apod kayan? Basta Pastora Eileen Malta Bitume, happy birthday. Cheers! Si Siga Guzman nakatutok sa 88.7 Radyo Uragon, Virac, Catanduanes. Oy, live po kita mga kababayan ha. Live po kita sa 88.7 Radyo Uragon, Virac, Catanduanes. Inbati untang una siyempre ang satuyang amigong abogado. Comelec, election lawyer. Ayun, Attorney Dexter Francisco. Tawag kita dyan mga input sa attorney katakod sa mga kuyan. Sabi nga ning maedukar ang satuyang mga butante kung ano ang mga pwede, ano ang mga dai pwede habang nagrarani na ang eleksyon mga kababayan. And siyempre man, good morning kay Romel Magdaob. Kasama ko nakita ko Alex Mendoza, maray na pagkaaga. Choy Lim, good morning kay board yan po sa Water District. And siyempre naman sa kuyang amiga, Manday Zini Bagadyong, maray na pagkaaga. Kumusta na lamang tabi ka mo dyan sa Catanduanes. Kung ako ang sa inyong kukumustahon, digdi sa Legazpi, kasubanggi pa mga kababayan, dahil tunong ning uran, mauran, matunong, makurokoso. Yan po ang ganap digdi mga kababayan. Pero ngunyan, medyo, kuya na medyo may liwanag naman, pero gataga uran-uran pa man, which is good for, para sa mga farmers na kung sain, so mga pananom, nababaribhi. Importante mga kababayan, na pigabaribhian. Aram nindo ang pagbaribhi, igwayanin apod na pattern. And bako lang pattern mga kababayan, igwayanin nga scientific study. Ang sarong tinanom, pagkulang sa baribhi, o daing baribhi, minalupos yan. Minakunyin mga kababayan. Minaluyos. Good morning, Luis Brandy Camacho dyan sa Chicago. Garo yan mga kababayan man sa eleksyon. Pag ang sa imong mga tawuhan, asin iba pang mga dapat gibuhon di mo medyo na burubaribhi, maabot man ang eleksyon ka, rulopos yan. Ruluyos yan mga kababayan. Kaya aram do ang eleksyon baga, sobra ka magastos. Kung ang eleksyon sana, karampanyahan sana, harahaw-taw sana, bako masyado magastos, dakol ang pwedeng magkakandidato man. Sa bagay, maski magastos, dakol pa man siyempre kandidato, Kasi mga kababayan, kung sa umpisa, matindi ang sa imong pagburo-baribhi, pag umpisa ba ni karampanyahan, alive na alive ang mga supporters mo, ang mga leaders mo. Pero habang naghahaloy, nag-awat, mahiling mo, igwaning mga nabalitaan kang naghihikay, igwang nabalitaan mo na nagpunta na duman sa ibong nabalyo, igwang nabalitaan mo dahil nakulangan sa baribhi, mga kababayan. Sa national bangon yan, igwang ning hali ki Bongbong, naglipat ki Leni. Igwang maning hali ki Leni, naglipat ki Bongbong. Igwang maning hali ki Isko, nagrilipat man kung sa insain. Araw kang kayo mga kababayan. Pero ngunyan sa national daw, napansin ko, balikan ta ang local na istorya. Pero napansin ko lang, I don't know kung napansinin do. Sa national mga kababayan, particularmente sa
Digdi lang kita sa presidente the vice president. Tayo ang medyo binaka-highlights, ano? Kan eleksyon sa Pilipinas, mga senador, garong mga kuyan lang, mga burluloy lang, ano? So, mahiling mo, from the very beginning, mahiling mo mga kababayan, nagarubagang, sabi ko sunog apod sa kuya, kasuhapon, ano nga inilon ang eleksyon digdi sa Pilipinas, duwa sana ang nagalaban-laban, sa iko nga taman, taang nababasa ko sa, nahiling ko sa social media, sa mainstream media, halos ang bigayam-yam nin tao, kung bako ngayang bongbong, lini. Kung bako ngayang lini, bongbong. Yan ang mga sunod to niya pa naman sa kuya, sa abroad, siguro, sabi ko sa iya, maloy ang social media mo dyan. Sabagay uya kaya sa kuya, sa abroad, mo pa naman sinda sa parting gitnang silangan, kunyan kami digdi na nakapaghiling man, pero bako masyadong araw yun sa Pilipinas. O sabi ko, ba di mo paaram kung sirise ang mga kandidato? Aram niya man da ako di kumbaga maluya maluya ang promotion pag-abot sa social media. May punto man makababayan, sabi ko na nga ni, ang social media mo niyan, pag hiniling mo, duwa lang ang pirming pinag-uurulayan. Kasi nakadepende yan sa imong budget, duman sa social media, kung pira ka tao ang sa imong i-hired para i-boast ang sa imong mga kuyan, aktibidad sa kung hain-hain ka man, or nakadepende yan sa inaapod na fanatic supporters. Kung may mga fanatic supporters ka, hiliyon mo, Bongbong Marcos, grabing fanatic supporters. Vice President Leni Robredo, grabing fanatic supporters. Manny Pacquiao, iguaman, pero iba talaga ang duwang ini. Kumbaga may kanya-kanya talaga inaapod na voluntaryong nagbo-boast, nagpo-post, nagko-comment, nangangampanya. So, kaya medyo sinda ang pinag-uulayan, mga kababayan. Pero hilingon ta sa ngunyan na pagkaaga, ining mga president sa boards na sa tuyang nahihiling, mga kababayan, nakasiguro daw kita kung ang mga presidential boards na ini na sa ibang hani, bigagibo ng idolatry. Mga kababayan, aram niyo yung bagibong idolatry, halos sambaho na. Halos pagiling nila sa indang mga kandidato, mga santo-santa na. Pero di ka mukhaan mga las, di kita mga Pilipino, party kan minsan kaugalian ng mga Pilipino, ay doon to, kung bako pan gabos, pero dyan mo mahiling, baga, igo baga mga aktibidad, simple lang, pagbawang eleksyon, may mga artista kita, pag nagpupunta sa mga, kuyan, sa mga lugar na igusan na ng mga programa, concert, halimbawa, mahiling mo ang mga tao, garo ng, kuyan, they are shouting, praising, mga kababayan, kan sa indang pinag-idolo. Kaya di kita mga las kung nadadarayan pag-abot sa politika. Sa ngunya na panahon, nahiling ko, namasdan ko, iyo ini ang sabi nga ning hayagan ang suporta kan mga different sectors and maging religious leaders, mga kababayan. Attorney Dexter Francisco baga daing ma-vote buying sa Catanduanes. Ayon sa balita, apod sa panaltag, Thanksgiving. Bagay po diyan, yan? Pabaw, tandan, donasyon, regalo. Ayan po mga kababayan, at yan kuyan tayan na uulahin tayan, nihimayon tayan. Now, sa nasyonal, may napansin lang ako, medyo, pag-abot ba mga kababayan, napansin nyo yan, kada rally, mahiling mo, may mga artista na dagdag sa kolor, as in, nakapag-inganyar man yun ng mga tao, because kita mga Pilipino baga, mahiling kita pag-abot sa entertainment. So, binapasiring ang tao duman, because maliban sa mga politician, so, na-enjoy sinda. Kan mga special numbers pag-igwaning mga political rally. Nahiling ko lang niya ng pinaka-latest, nahiling ko garong si Kuyan, si Senador Manny Pacquiao baga nahiling ko grabing nagburutwaan man ng mga senador buda Kuyan, senador buda mga artista na nagpapahiling ning suporta sa inda. So ibig sabihin, habang gaabot ang eleksyon, may mga pagbabago talaga. Pero abangan tayan ang mga pagbabagong yan. Ang gusto lang siguraduhon, mga kababayan, ara mo pag-abot ng eleksyon, ika ang pinakasiga. Okay?
nasa imo ang inaapod na momentum nasa tuyang mga kamot, mga kababayan. Kaya kung ika ang pinakasiga, you are the ultimate judge or judges, mga kababayan. Kita ang sabi nga ning madesisyon, kitang majority. Kasi bako man nagabos na desisyon ni mga butante, iyo ang minagana. Because sa eleksyon, aramtaman lang na majority ang gagana dyan. Sabihon tanang so boto ngaya kaso halimbawa ngaya ang botante, sabihon tanang halimbawa lang sabihon tanang 1,000 ang botante. Sunanggana ngaya ang sa iyang kuyan, ang sa iyang boto naglamang lang siya ning 5 duman sa ano. Ibig sabihin halos ka ba nga. So maski sa 2, 3, 4, 5 yan tayuan naglamang, iyuan ang magana. So kung arog kayan, mga kababayan, masasabi ta ba na bakong majority ang kuyan, tadiit-diit lang, majority pa man gila yon. Kaya ang biya pagirumdum talang digdi, kaya hang haputa, nakapag-desisyon ka na ba? Gabos na mga kandidato, ang nadadangog ko, making si BBM, nadadangog ko man na sugpuin ang katiwalian doon ang korupsyon. Mahiling mo, gabos sa kandidatong presidential balls, maging sa vice and sa senador, pirming na ilalaog ninda ang tataramo na wag iboto ang magnanakaw. Ang mga kurap. So, aram nindo, gamanifest lang yan na ang Pilipinas talaga minalwas na garong pugad ning korupsyon sa mga lideres, bako masiguro gabos, pero nga natataram ninda yan. Ibig sabihin, nagiging pugad ning korupsyon ang satuyang gobyerno, mga kababayan. Kasi madadangog mo sa inda, halos korupsyon. Mga presidential board, si Senador Lacson lang, ang kuya, si Manny Pacquiao, si Isko, halos gabos. So, ibig sabihin, nahiling ninda na ang Pilipinas, minalwas na ang gobyerno ta, pugad ng korupsyon. Ang iba nga ni, sinasabi pa na, garon na kanser ang korupsyon sa Pilipinas. Nagpapahiling lang yan, nagsisimbolo lang yan, na ini ang satuyang mga inaapod na honorable kawani kan gobyerno, igwa sa inda sa laog na talagang ang obheto makapanglamang sa kapwa, mga kababayan. Tangata until now, kaso Sorong Aldaw o kaso Friday, nakaulay ko man so nagdadalagan na congressman dyan sa Catanduanes, si Attorney Rodolfo, iyan man ang sa iyang krusada, korupsyon, dahil nahiling niya ang, so mahiling mo, mga kababayan, so hilingon ta, bako nang so pigtaram ka, so bako nang so kandidato, hilingon ta, so tono ninda, halos korupsyon, halos pagnanakaw. Kung siring ka iyan, maski sisay pala ang satuyang ibuboto dyan, ibig sabihin, di mawawara ang korupsyon. Maliban na lang siguro kung may mahiling ka mo dyan na sarong tao na bako masyado halangkaw ang inadalan, bako masyado magaling na magtaram-taram, bako masyadong magaling na sabi nga ning speaking of educational attainment, kung mahiling nindo na ang karakter kan taong ini, sa hiling nindo, di ini mahabon, siguro yun, nasan ang satuyang paglakom dyan, mga kababayan, kung siring ka iya. Kasi kung halos abogado, ekonomista, engineer, haradlangkaw ang mga adal. Pero adyaon pa man gila yun, pauro-utro, nahihiling ang issue sa corruption asin panghabon. Kaya, sa ngunyan, nakadesisyon ka na ba? Dapat ngunyan pa lang, igo ka ng biga hiling. Dapat di ka maghiling, mga kababayan, dahil kuyan, mabutong yaw kay nita, so ama nga kay ni idol ko. Mabutong yaw ko kay ni, dahil ini ngaya, Bicolano. Mabutong yaw kay ni, dahil ini ngaya, naging PNP chief. Mabutong yaw kini dahil ta artista ini. Mabutong yaw kini dahil boksingero ini, sikat ini. Dapat, mga kababayan, isang tabit ang araw kaya na pananaw. Hilingon ta sa kabuuhan, halimbawa sa lokal, governor, vice governor, congressman, mayor, vice mayor, and konsehal. Hilingon ta, ano daw tabi ini ang sa kuyang ibubuto? Makataa daw ini,
makatao daw inining 500 sa eleksyon. Ay, sala. sala. Bakong makatao ning 500 sala, mga kababayan. Makatao ning 1,000. Ay, sala na naman. Makatao ning serbisyo, mga kababayan. Minsan niya na kukunyang kita, no? Halat ka, inuman tadaw ko na ning kape. Ayun. Makatao, mga kababayan, ning tama asin igwaning direksyon na serbisyo na ma-deliver ang mga inaapod na basic services what the local government code says. Dapat araw kayan sa tuyang pamantayan. Ini sa kuya bilang pagriparo man sana. Tabaad lamang, mga kababayan, so mga ibang kandidato na dain nyo pa natisting, matawan lamang ning pagkakataon na mahiling nindo. So mga kandidatong dain nung ka, pero ambis na nagkuro kandidato, pa or otro na, kabali na ako duman. Pa or otro na ng kurang kandidato, dahi lamang iabutan ni swerte. Baad lamang matawan ni pagkakataon. Na mahiling taman ang sinang abilidad, mga kababayan. Pero kadakol man dyan, ning nasa posisyon, na talaga namang love ning mga butante, because, mga kababayan, yung bigahiling ninda, ara mo kay sa tao, bak masyado sinda focus duman sa services. Ang tao, yung personal na tabang, yan ang di nalilingwan ng tao, mga kababayan. Nasabi ko yan, araw pa no kaini, sa mga matatalino, na mga taong nag-iisip, as nakasabot, yan ngayang mga services ngaya like yung mga infra project, yung mga milyones ang mga kantidad, na nahiling ta ngaya sa sarong lugar, iisipon permining tao, ay siguradong igwa na naman ngaya dyan si Honorable. Iyo nga ya, magayon, nahiling grabing proyekto, siguradong igwa na naman dyan. Sabi ko sa mga butante, iyo nga ni, pero kita, dahil lamang kita sinda nag-asenso, dahil lamang kita nag-asenso, arugan minsan ang thinking ning tao. Pero, igwa nga dyan ng mga taong simplehon, nagdulok sa sarong kandidato, sa panahon ng kadaihon, sa panahon ng gutom, sa panahon ng sa pamilya na sa ospital, sa panahon nagipit sinda, nagdulok sinda sa politiko. Dahil kung sa gobyerno sudah madulok, grabe pa ang pasakit, grabe pa ang ma-requirements, mga kababayan. Nagdulok sinda sa politiko. Kang time na yon, so kagabatan, kasunamati, kasutaong naghagad ning tabang, natawan, aramo, ito di na ito nalilingwan kang taong natuwangan. Kaya sa katanduanes, kung ika mga kandidato ka dyan, magatanom ka ng una para pag-abuting eleksyon, igwa kaning aanihon. Arog po kayo mga kababayan, ang nahihiling ko dyan. Kadaklan sa nagruluwas dyan, kadaklan sa mga nanggagana dyan, dai pa eleksyon, nagtatanom na sinda. Anong ibig sabihin? May mga taong nagdudulok, natutuwangan, natatabangan, pagtanom yun. Pero, daing eleksyon, dinulo ka, di para pabiltada mo. Tapos tatawan mo man sa napalan, isusumang mo dumang sa DSWD, mga kababayan. Tapos naturalmente, para, mo, may sabi ko na ang mas lalong piga anduyugan ng tao, yung personal na tabang, ito bagang pagdagdulok sa imo, natawan mo personal. Iyan ang, diktang magini mo, yun talaga yan ang realidad. Pero mas magayon, maray ka magtabang personal, handa ka magsakripisyo, ni sa imong sa diring bulsa, pero na i-deliver mo ng tama ang basic services na kinakaipuhan kan sa imong mga nasasakupan. Iyan po mga kababayan ang realidad po yan. Bekitang maginibukayan, talagang adyao na yan. So ngunyan, may mga nagpaabot sa kuya, nag-send pati sa kuya, ning picture. Nag-send sa kuya ning picture na may mga nagaganap ng tarandanan sa Catanduanes. Ay di na kita kaan mga las, garo man kamukha na kuyan, garo man kamukha yan na ipinangaki yesterday. Anong gustong sabihin? Real talk, mga kababayan. Pag ang sarong partido o kandidato na nandan kung sain-sain, dahil gumawa siyang pantandan, naturalmente, so sa iyang katunggali, na wara ning pantandan, simpre, ikikritics niya
sasabihin niya na sala ngayon yan. Bawal ngayon, illegal ngayon. Sa taong sa imong katunggali. Sa taong sa imong kumbaga kung kakampi mo man ito. Pero duman man sa mga taong kakampi kaso nagtandan ay positibo yon. In kaugmahan ninda mga kababayan na makaresibi sinda ning sarong kung ano man yan ang nare-receive ninda. Kasi iyon na nga yan inapod na kalakaran. Party na yan, bahagi na yan kan sa tuyang kuyan pirilian. Ha? O ang apo daakaan sabi ni Attorney Dixer Francisco, Thanksgiving. Tama man. Kung di kaning pang Thanksgiving, hari na pagpararibo, hari na pagpararant sa social media, because ara mo, bago ka naglaog, bago ka nagkandidato, ara mo kung anong klaseng labanan ang adyaon sa kuyan, sa politika, napapansin ka lugod, na wala ka ning pangtandaan. Ha? Sabi ko sa iba, para maribok ka ngaya, dahil gaatarap ka ngaya ning no to vote buying, dahil di ka man ning pangkuyan, pangtandaan, arog ka nang nagiging kunyan. So tao kaya mga kababayan, di man yan nihilingon kung ano ang mga potoro, kung ano ang magaganap after 3 years, di yan masyado concern. Magpunta ka sa barangay, first week ning kunyan, Mayo, adyaon ako. Ang bigahiling mintawo kung ano so sa imong naituwang sa sainda. Kung ano so naitabang mga kababayan, arog ki Konsyal Hazel Isidoro, mga kababayan, grabing mga kapitanis na nagsuporta diyan because anytime paghahagading tabang, aduman anytime matatawan ning tabang. Si board member Sani Francisco, yung mga taga adyaon sa ako yan, Palta Salvacion, haputon nindo yan. Pag may mga pang-epo dyan, tabang anytime sa iba pang lugar, mga si BM Sani Francisco, maski warang eleksyon, may mga feeding program yan. So ayan ang biyataram ta mga kababayan, pag abuting eleksyon, dapat mag-aani ka na lang. Dahil man eleksyon, magtanom ka, sige ang pagtanom ng karahayan, pagtabang. So yan ang punto de vista dyan. Kaya, so mga daining pangtandan, nabanggit kinita may nagsen sa kuya, na may nahiling duman so pandok ka sa mga politisyan. Ang simbag ko sa iya, makulog talaga ang kuyan, katotohanan sa eleksyon. Pero if you accept the truth will set you free. Ano ang katotohanan? Ang katotohanan pag abuting eleksyon, ang Thanksgiving Mass, adyao na yan. Yan ang bagong terminology, Thanksgiving Mass. Ngunyan, kung wala ka ning pang tandaan, pasensya. Kaya tandaan nindo, kadakol dyan yung mga tandaan nindo bako ako propeta pero huhulaan ko. Gabos na mga items, tarandanan yan, gabos yan, pipirikturan. Okay? So mga daing nagtandan, o kaya so mga nagkadaraog, hiliyon mo, tagabos yan, ipopost sa Facebook. Pero bali wala na yan, mareklamo ka sa Comelec, dapat igo kayo naapod na solid evidence. And dapat subiga reklamo mo, direkta mong na documents na siya mismo, so kandidato mismo, ang nagtaltag. Mas kaya duman sa mga pandokan, mga kandidato duman sa sarong items na naresibi ka nga mga butante, mga kababayan, sayang, useless ang sa imong reklamo because ang kaipuhan mga kababayan sa korte, solidong ebidensya, direktang partisipasyon kan sarong kandidato na inaapod na nag-vote buying base sa pamantayan nin Comelec. Iyan po mga kababayan. Ngunyan, mareklamo ka, magastos ka, maabala ka, di ka pa nakasiguro kung gaganahon mo. Dahil nagkulog lang subuot mo, dahil di ka ning pangtandan. So iba, ang balita ko nga ni, kadakol ng konsyal dyan sa Birak, advance na. Amakon mo sa iba, may advance pa. Kaya di kitang kuyan, tanggap punta ang katotohanan. Tanggap punta ang katotohanan na partiyan ng demokrasya pag abot ng perilya. Kundi kung igwa ka ng reklamo, daron nindo sa tamang ahensya o korte ng gobyerno. Pero sa ngunyan, ang advice ko kaso nagpaabot sa kuya, na sa mga picture, sabi ko nga daw akong biya pa-post kay ni. Bako daw i-post na sana dyan sa iyang social media account.
Di man ako pwedeng mag-post kay mga kababayan. In the first place, hanggat maaari, pigaiwasan ko. Pigaiwasan ko mga kababayan ang sabi nga ning kukuluran ka. Pero igwa lang ako ning sarong biga pakuluran. Pag-abot sa party list, talagang ako, party list, ako Bicol party list. Nga ta, maski ka mo mismo dyan sa Catanduanes, witness ka mo, nang ako Bicol party list, talagang probado ta na sa ngaran ng serbisyo. Probado ta na sa ngaran ng pagtabang. O saro sa na dyan na pagirumdum. Kada may kalamidad, kada may disaster, inot, mga kababayan, inot na nagtatabang, nagresponde, mga kababayan, inot ang ako Bicol party list. O hilinga so ko yan. So bagyong ano ito? Bagyong Rolly. Bakong mga ekipahe ning kuyan sa tabang ni ako Bicol party list adyan. So mga lugar na wara ki mga tubig di pigaabot binurog ta kaning water system. So kaya pag-abot naman diyan, talagang ako hayag ang sa kuyang pagsuporta sa party list na yan because talagang nakakatabang sa mga Bicolano. And ako, agree man ako naman sa pangapudan kang iba na i-abolish ang party list system kasi may mga party list din kaya na daay maning kamugtakan mga kababayan. Daay ning kamugtakan. Sige, dagos-dagos kita. Abanti kita ang satuyang oras mga kababayan. Ang satuyang oras, ang oras mga kababayan, alas 7, ano ini, late ini, alas 7:08. Siyempre mga kababayan, ang oras hatod sa Indo, kan nagdadalagan na provincial board member Sunny Francisco. Ay maluya so kunyan, maluya so internet. Galuya. Mga kababayan, galuya, ano ini tagaluya? Galuya, gatur talibong mga kababayan. Fight! Otra vez por favor otro San Francisco, wisik ning pagdamay Pantay-pantay, kaugmahan na mga simple Siguradong madodoble, lungso ning sentimiento Pakalma ho ni Francisco Otro Ebel, San Francisco Sa Kapitolyo, San Francisco Board member San Francisco Serbisyo todo, San Francisco Sa pakisama piling-pili Ayun. Garo, gana na ang jingle na ini good morning ta sa kabusa, pasensya na kamo dito kumabati saro-saro. Tama masyadong ko yan. Madali o ng pag-angat kan sa indong ko yan mga kababayan. Kan sa indong pangaran ano. Igo pa akong saro digding ko yan, piga hanap. Kundi hain na ito mga kababayan. Piga hanap ako digding. Problema, taday ko na ako ko Magayunon so halat ka mga kababayan standby lang kamo dyan. Kung may makomento ka mo, sige na, pahit nyo na tababasahon ko. Pahitan nyo na tanganing mabasa ta. Kung igwa ka mo ning mga kuyan, kung igwa ka mo ning mga komento, mga kababayan, mas maray ko ta na, digdi sa kunyan sa text, mababasa ko tulos, ano? Alat ka mga kababayan Sige lang, text lang ka po. Mag-text mo sa 0928-622-1936. Dahil sigurado yan mga kababayan, ang sa indong usipon, sa kuyang ririparohon. Dahil ning personalan riparo sa naman, ta kita nagpapagirumdom, kan sa tuyang mga gabos pinapagirumdom, gabos pinagririparo, mga kababayan. O sige, fight sa nata, o halat ka. Di ko talaga halat ka, tabasaw na ng mga mensahe nindo. Mensahe mga kababayan, Happy Fiesta, Barangay Dugi, San Vicente, greetings from Grupong Sungaw, asin Mayor Posoy Sarmiento. Ayun. Sige. Morning, Tabilon, Bert Pagal.
Oh, good morning tabi yan, si Bert Pagal at kuyang ko yan, suki ko yan. Good morning tabi sa imo, Bert. Bert Pagal, dyan sa Barangay San Roque ka, no? Ayun. Sabi ni Atty. Dick Sir Francisco, pustahan Sir Marlon sa Mayo 8, Sunday, bago eleksyon, gabos na tandaan, nagtaong Thanksgiving or ano ni, masimba, madasal. O, tama yan, magsimba, magdasal. Arap niya sa nakaan mga kababayan. Tama ini, I agree. Sabi niya, tama kalon, realidad ning eleksyon sa Catanduanes. Kaya kung di mo kayang akuon ang realidad, dai ka na magkandidato. O yan yung biyataram ko sa mga kababayan. Realidad yan eh. Di kitang, iyo talaga, kunya na yan, sabi nga ni, kabali na sa eleksyon ang inaapod na gratifikasyon na maghahali sa satuyang mga kandidato. Maski sa mga baguhan baga, pag igwan ng pagkakataon, igwan ng madulok sa inda, mataon ng inaapod na gratifikasyon. Dahil iyo talaga yan mga kababayan, ang gustong sabihin kayan, kaya di magkulog ang sa imong buot kung halimbawa, pag abot ning Mayo Jays, wala ka, di ka, di magreklamo, mala mga kababayan, iyo talaga yan. Kaya, si Kuyan, si Ma'am Jo Buena, dating broadcaster, hasta mo yan, ga-broadcast sa iya nga social media, piga-endorsar ni Atty. Dick Sir Francisco, suportahan na tabi si Ma'am Jo Buena para konsihal. Diyan po sa konsihal ning Birak, mga kababayan, pirang mga broadcaster diyan na pag-iribat ang nagkakandidato, Jinky Tabor, board member, Ramil Soliveres, konsihal, mga kababayan. So, nagkandidato ang mga taong ini. May mga kakayanan ini. May mga kakayahan ini na igwamon sinda ning mga sabi nga ning bangis, bagsik, pagsinda sa indong pinatukaw diyan sa konseho. Pero ang bangis o bagsik na yan, kinakaipuhan iguyan ning anong apod kaya? Bago mo maipamati sa tao, mag-aagi kang una ning date na sakripisyo. Yan mga kababayan. Kaya wala tayong makagawa dyan. Lahat kata, kuong ko lang ining diit na pagkakataon bilang pagpagirumdum, mga kababayan. Kasood na interview si Secretary Duque, pagirumdum lamang tabi ini, na interview si Secretary Duque sa PTV4, na kung saan mga kababayan, kada kulin mga komento na nagdududa, nagarong mind conditioning na naman, na pinagasabi, after the election, siguradong grabe na naman yung magpupositibo, guradong ma-lockdown na naman. Ganoon di kondisyon sa isip ng tao, sabi ko sa mga nagkomentaryo. Pero, igwa kayo ning inaapod mga kababayan na estimate or baka mining prediction, kundi datos na ini pinagadalan kan mga expert na halos maabot na ning 500,000 na COVID-19 active cases, lauman nyo na. Sabi digdi, lauman nyo na kung padagos ang pagsaway sa health protocols kan mga Pilipino, mga kababayan. So sabi ni Secretary Duque, ayan, hindi yan kapretso o sabi nga ning basta lang sinabi. Pinag-aralan yan, mga expert ang nagsabi niyan. Ang senaryo, ang sabi niya, lauman na nindo kung padagos ang pagpasaway dahil pagsunod sa health protocols, siring kang day pagsulot ng face mask, day pag-observe ni social distancing, lao mo na nindo, mga kababayan, na pag-abot daaning bulaning ko yan, tapos katapusan ng bulaning Mayo, posible na aboto ning 500,000 ang COVID-19 active cases. Mga posible yan because may datos sindang pinagbanggit, mga kababayan. Igwa sindang kuyan, igwa sinda ning alat ka ta hain ito digdi sa kunya, di ko ako digdiin ko yan igwa digdi na nakuha ko sa voice clip para madagog ta, para makakuyang kita, maka sabi nga ning makatabang kita. Aliha dagugon ta mga kababayan interview ini ning PTV4 ano ito
Ay nito, garon da inag ko yan. Kasi mga kababayan, importante ho na dapat kuyan, mag-iringat man siyempre kita, health protocols, observe pa man gila yun. Takunda delikado kita mga kababayan. Sa nagibong public briefing, laging handa, mga kababayan. Dahil play ang sakuyang kuyan, ang sakuyang audio, mahina siguro internet ko, minsan kaya digdi sa kuyang lokasyon, pa burbago ang kuyan ka na internet, mga kababayan, kaya iyan ang kuyan. I-play ko na. Matapos daw po ilabas ang projection na baka magkaroon ng 500,000 aktibong kaso ng COVID pagkatapos ng eleksyon, ay sari-sari po nga naging reaksyon ng publiko dito. Inaakusahan daw po ang DOH ng di umano'y fear mongering at pagmamanipula di umano sa mga tao na baka daw po magkaroon ng lockdown pagkatapos ng eleksyon. Ano po ang masasabi niyo dito, Secretary? Hindi, yan po ating mga sinasabi ay batay sa mga experts natin. Hindi po ito gawa-gawa ng DOH, hindi po ito iniimbento ng IATF. Ito po ay mula sa ating mga experts, yung mga data analytics, yung ating pong faster group of experts na talaga nag-specialize, mga nagpakadalubhasa. Ang sinasabi lang naman nila simple. Kung babaliwalain natin ang pagsunod, pagtalima sa minimum public health standards by 50%. Ibig sabihin yan, posible magkaroon tayo ng active cases na abot ng 500,000 by end of May. No? Kung 30% ang reduction ng ating compliance, aabot tayo posible 300,000 active cases, no? By end of May. Yan po mga kababayan. Possible 500,000 na magiging active cases pagtapos ng bulan ni Hunyo. Inipagirumdum sa naman, tahabo naman kita ni mga lockdown na yan. Kaya ang pagirumdum ka sa tuyang gobyerno, sa mga tao, pag abot ding, di taman maiwasan ba sa mga political rally, ang di talaga kayang iwasan yung social distancing. Pero, pagsuot siguro ng face mask, mga kababayan, dapat ugaliun ta. Okay? So, mga kababayan, yan po bilang pagpagirumdum sa tuya gabos, tahabo na kita ning maagipan ning pag-lockdown. Mga kababayan, dyan na nagtatapos sa tuyang programa, ang tabay ka mo sa tuyang masunod na program sa Ako Bicol Online TV, alas 8 mga kababayan, agpapadagos kita sa tuyang programa, asin bad daw ang kita ning pagkakataon, makaulay ta Attorney Dex, baad pwede ka atyan, alas 9 kahit phone patch lang, manungod sa mga issuance, bagong issuance kan COMELEC, resolution para sa voters education, but available ka atyan, kuyan, mga 9 ano siguro, mga 9-10, pwede ta kang apudan, bad lamang available ka, phone patch lang, apudan ta ka lang sa cellphone para sa voters education, kasi doon simana na lang, mga kababayan, panahon na ning kuyan, panahon na ning paghusga. Kaya bilang sa indong kaisla, kariparador, habo na kitang magkaigo pa ning lockdown sa Catanduanes. Kaya sa tuyang pakiulay sa mga kababayan ta dyan, isla kita, yung kita ning disadvantage, ang disadvantage kayan, kung igumang pupustibo, madali ang rulakitan. Ang advantage naman dyan, madali taman i-prevent because saday lang kita. So mas maray, pag abot ning kuyan, ano man na aktibidad din mga politician, kunyan pa man gilayon, maga face mask, buda ka mo tabi na mga butante, mahilig ka mo sa irinuman, harinyo man pagparapirita ang mga kandidato pagpainom, nasarong baso. Yan ang problema dyan sarong baso, ang biga sarong shot glass, biga libot ning mga 10 katawo. O just imagine, kung igwa nga dumaning mga sabing nagpustibo, di dali sugabos. O kaya maging responsable lang kita mga kababayan. Asin dyan muna mga kababayan, nagtatapos ito yung programa so nga na pagka-morning, ang tabay sa naman kamo sa masunod tang program doon po sa Ako Bicol Online TV. Mga kababayan, asin sa reparo.ph ni Marlon Suplig. Mga kababayan ang tabay sa naman kamo, and once again, salamat uno na maray sa gabo sa nagpartisipar nagantabay kasi ito yung programa digdi sa 88.7 Radyo Uragon, Vira Catanduanes. May pahabol ang Hollow Blocks trading at Gravel and Sand for sale is contact lang si Leonor Alcantara Valesa, diyan po San Pablo, Asingugon, Sirangan.
Ang sa idang contact number 0930-490-2820. 0919-315-4176. Ang Hollow Blocks located sa Palta, Salvacion. Yan po mga kababayan, Leonis Quality Hollow Blocks. Salamat nun sa tuyang technician Jim Rafael and Bro Jim, Bro Herbert. Salamat nun na maray. And siyempre man sa tuyang ACM Rainy Sunshine. Salamat nun, ako po ang sa idong tugang sa radyo ng iba, Marlon Supli. God bless, thank you so much. God bless, Kitanduanes.